Ҫутӑ кун ҫути пурне те ҫитет. Ӑшӑ сӑмах та пурӑнан пурнӑҫра хавхалану кӳрет. Аван хисеплӗ юлташсем, ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр хаклӑ телекуравҫӑсем. Сӑмах тени амантать те ҫӳл тӳпене тивӗҫтерет. Чун-чӗрере сар ҫу пек шӑранса тухакан ырӑ кӑмӑл хавас пултӑр. Ку эрнере ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма ҫитнӗ саламсем патне куҫар. 50 ҫул пӗр-пӗрне юратса, хисеплесе, ӑнланса, килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ пирӗн ытарайми ҫыннӑмӑрсем. Куславкка районӗнчи Тӗмшер ялӗнче пурӑнакан Валерий Михайловичпа Нина Николаевна Перцевсем. 1973 ҫулхи авӑн уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче вӗсем ҫемье чӑмӑртанӑ. Ӗмӗр-ӗмӗр пӗр-пӗрне хисеплесе те юратса пурӑнма сӑмах панӑ. Атте Валерий Михайлович 1952 ҫулхи чӳк уйӑхӗн вунсаккӑрмӗшӗнче кун ҫути курнӑ. 1971 73 ҫулсенче салтакра пулнӑ. 1973 ҫултанпа 25 ҫул Куславккари шалти ӗҫсен тытӑмӗнче тӑрӑшнӑ. Тивӗҫлӗ те кӑтартуллӑ ӗҫшӗн ӑна тӗрлӗ медальпе Хисеп хучӗсемпе чысланӑ. Анне Нина Николаевна 1971 ҫулта Вӑрнарти ял хуҫалӑх техникумне ветеринара вӗренме кӗнӗ. Нумай ҫул ветеринари тухтӑрӗ пулса ӗҫленӗ. Куҫ курманнисен обществин районти уйрӑмӗнче секретарьте тӑрӑшнӑ. 2004 ҫулта тивӗҫлӗ канӑва тухрӗ. Аттепе анне пилӗк ача, икӗ хӗрпе виҫӗ ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Тивӗҫлӗ пӗлӳ илме пулӑшнӑ. Сӑмах май, Дмитрий ывӑлӗ ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнать. Эпир ӑна пурте тӑван киле тӗрӗс-тӗкел таврӑнасса кӗтетпӗр. Паян ылтӑн туй кунне паллӑ тӑвакансем вунӑ мӑнукпа, икӗ кӗҫӗн мӑнукпа туллин йӑпанса киленсе пурӑнаҫҫӗ. Перцевсем пӗр-пӗрне шанса, ӑнланса, кирлӗ чух каҫарса пурӑнма пӗлеҫҫӗ. Килти ҫӳп-ҫапа урама илсе тухмаҫҫӗ, урамри сӑмах-юмаха киле илсе кӗмеҫҫӗ. Ҫакӑнта пулӗ вӗсен ҫемье телейӗн вӑрттӑнлӑхӗ. Ҫамрӑксемшӗн вӗсен ҫемйи тӗслӗх вырӑнӗнче. Кил-ҫуртра юратупа килӗшӳ валли ҫеҫ вырӑн пур. Хаклӑ ҫыннӑмӑрсем, эпир сире чун-чӗререн ылтӑн туйпа саламлатпӑр. Тата нумай ҫул пурӑнма сывлӑх, ӑнӑҫу, телей сунатпӑр. Эпир сире питӗ юрататпӑр, сирӗнпе мухтанатпӑр. Эсир пурри пире вӑй-хӑват парса тӑрать. Мала хавхаланупа пурӑнса ырӑ ӗҫпе палӑрма хистет. Ылтӑн туйпа саламлатпӑр сире. Килӗшӳллӗн тапайтӑр ялан ик ҫӗре. Пурнӑҫра юрату вӑй парса тӑрсан, ватлӑх тартӑр сиртен аякран аякка. Чӗререн саламласа хаклӑ ҫыннӑмӑрсене илемлӗ юрӑпа савӑнтарасшӑн. Саламлаканӗсем Михаил, Николай, Надежда, Тамара, Дмитрий ачисем хӑйсен ҫемйисемпе, вунӑ мӑнукӗ, икӗ кӗҫӗн мӑнукӗ, тӑванӗсем. Пахчара ҫуркунне каҫхине каҫӑхса пилеш ҫинче юр юрлаҫҫӗ пилеш кайӑксем. Шӑплӑха сас ҫурса таврана янратса. Телейлӗ вӑхӑт тӗлне пултӑр ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Йышӑнса илсем эпиртен саламлӑ ҫыру. Хисеплӗ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Паянхи илемлӗ кун эпир Шӑмӑршӑ районӗнчи Карапай Шӑмӑршӑ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ те унтах пурӑнакан хаклӑ та юратнӑ мӑшӑра, аттене, кукаҫине, асаттене Александр Николаевич Мамонтова 51 ҫулхи сумлӑ юбилейпе саламлатпӑр. Александр Николаевич 1968 ҫулхи авӑн уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Вӑл туслӑ та ӗҫчен ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Мӗн ачаран ӗҫе хӑнӑхнӑ, халӗ те пӗрре те хайлармасть. Александр Николаевич Карапай Шӑмӑршӑ вӑтам шкулӗнче пӗлӳ пухнӑ. 1985 ҫулта шкул вӗренсе тухнӑ. Унтан салтака юрӑхлӑ пулса икӗ ҫул ҫар ретӗнче тӑнӑ. Ҫартан таврӑнсан 1989 ҫулта Вӑрнарти ял хуҫалӑх техникумне вӗренме кӗнӗ. Унта зоотехник специальноҫне алла илсе тӑван яла таврӑннӑ. Киров ячӗпе хисепленекен колхозра малтан бригадирта, унтан зоотехник пулса ӗҫленӗ. Каярахпа вӑхӑт иртнӗ май 2013 ҫултанпа Татнефть заправкӑра ӗҫлеме пуҫланӑ. Паянхи кунччен унтах вӑй хурать. Александр Николаевич мӑшӑрӗпе пӗрле пӗр хӗрпе икӗ ывӑл пӑхса ӳстернӗ. Аслисем ҫемьеленнӗ те ӗнтӗ, кӗҫӗнни Тимур ҫиччӗмӗш класра вӗренет. Александр Николаевич йӑваш та маттур атте, кукаҫи, асатте. Мӑнукӗсем ӑна питӗ юратаҫҫӗ, яланах ҫумра пулма тӑрӑшаҫҫӗ. Александр Николаевича юбилейпе саламласа ырлӑх-сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр, ӑнӑҫу сунатпӑр. Ҫемьере юратупа телей хуҫалантӑр. Мӗн лайӑххи пӗтӗмпех сана валли пултӑр. Чун-чӗрере яланах хӗвел ҫиҫтӗр. Пурнӑҫра мӗн пурришӗн яланах хавас пулӑр. Ачасемпе, мӑнуксемпе савӑнса, вӗсен ҫитӗнӗвӗсемпе мухтанса пурӑнмалла пултӑр. Саламлаканӗсен мӑшӑрӗ, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, икӗ ывӑлӗпе кинӗ, ашшӗпе амӑшӗ, хуняшшӗпе хунямӑшӗ, пилӗк мӑнукӗ, хӑти тӑхлачисем, кӳршӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем. Эпир сана юрататпӑр, эс пуришӗн савӑнатпӑр, тесе илемлӗ юрӑ парнелеме васкаҫҫӗ. Атте, ларсан эс юнашар, чуна уҫса сӑмах хушар. Санпа чухне епле аван, эпир телейлӗ эс пурнан. Эс ҫӳле те патвар. Хаклӑ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир сирӗн кӑларӑм урлӑ ҫӗр ҫинчи чи ҫывӑх ҫынна, юратнӑ мӑшӑра, аннене, кукамая, асаннене тӑхлачӑна, Елчӗк районӗнчи Тӳскел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ те ҫав ялтах пурӑнакан Людмила Алексеевна Шашковӑна 70 ҫулхи сумлӑ юбилейпе чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Людмила Алексеевна авӑн уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче ҫуралнӑ. Вӑтам шкул пӗтерсен сакӑр ҫул крахмал заводӗнче вӑй хунӑ. Ун хыҫҫӑн 32 ҫул Елчӗк районӗнчи «Прогресс» колхозра малтан свинаркӑра, унтан 26 ҫул ферма заведующийӗнче тӑрӑшнӑ. Унӑн пӗтӗмӗшле ӗҫ стажӗ 42 ҫул. Ӗҫри пысӑк ҫитӗнӳсемшӗн ӑна нумай хисеп хучӗпе наградӑланӑ. 2000 ҫулта Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх таварӗ вӗҫлеҫҫӗнӗ ятпа чысланӑ. Мӑшӑрӗпе Петр Николаевичпа вӑл та Тӳскел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Тӑватӑ ача, икӗ хӗрпе икӗ ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Вӗсем пурте хӑйсен ҫемйисемпе хулара пурӑнаҫҫӗ. Пурӗ вӗсен ҫичӗ мӑнук. Юратнӑ та хаклӑ ҫынна юман пек ҫирӗп сывлӑх, чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм ӗмӗр, иксӗлми телей, тулӑх пурнӑҫ ӑнӑҫу сунатпӑр. Ӗмӗтленисем ҫитсе пыччӑр, савӑнса пурӑн. Кулленхи кашни самантшӑн хӗпӗрте. Ҫумра яланах юратнӑ мӑшӑру, ҫывӑх ҫынсем пулччӑр. Ачусемпе мӑнукусемпе савӑнса, ырӑ курса пурӑн. Сӑн-питӳ яланах савӑнӑҫпа ялкӑштӑр. Ҫӗр ҫинче мӗнпур ырри санпа пӗр ҫулпа уттӑр. Пирӗн ҫакӑн пек маттур та юратнӑ ҫын юнашар пулнӑран эпир телейлӗ. Ан чирле, ан ватӑл нихӑҫан. Пул хаваслӑ, кӑмӑллӑ ялан. Ӑшшӑна паратӑн-ҫке чунтан, эсӗ хаклӑ кӗмӗл ылтӑнран. Эпир ачисем юратнӑ аттепе аннене пире вӗрентсе кӑларса пурне те тӗрӗс воспитани парса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑратнӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав тӑвасшӑн. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, хӗрӗсемпе ывӑлӗсем, кинӗсемпе кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсем, хӑтисемпе тӑхлачисем, ҫывӑх тӑванӗсем. Чечексем илсе килчӗҫ хӑнасем, Сан ҫуралнӑ кун паян, савӑнар пӗрле тӑван. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ой, сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ой, сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сантара пӗле тӑрса, вӑйӑри савӑнса, миҫе ҫын каланать, юрӑ юрлать, таш ташлать. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Эсӗ ҫав тери хитре, пулӑттӑм ялан пӗрле, юратнине палӑртса, юрлар пӗрле ал ҫупса, сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Ырлӑх-сывлӑх, телей сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма! Як! Ҫак илемлӗ, хӗвеллӗ кӗрхи кунсенче эпир хамӑрӑн юратнӑ та ҫывӑх ҫыннӑмӑра черетлӗ ҫуралнӑ кунӗпе саламласшӑн. Муркаш районӗнчи Анаткас Хачӑк ялӗнче пурӑнать пирӗн хисепе тивӗҫ ҫыннӑм Виссарион Петрович Егоров. Хаклӑ мӑшӑр, атте, ывӑл, кӗрӳ, хӑта, пичче, шӑллӑм, асатте. Авӑн уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче 1959 ҫулта Муркаш районӗнчи Ситукасси ялӗнче нумай ачаллӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Шкулта ытти ачасем пекех лайӑх вӗреннӗ. Салтакран таврӑнсан передовик совхозра водитель пулса тӑрӑшнӑ. 1984 ҫулта илемлӗ хӗрпе Галинӑпа ҫирӗп ҫемье ҫавӑрса хӗрпе икӗ ывӑла кун ҫути парнеленӗ. Халь ачисем пурте ҫемьеллӗ. Калама ҫук пысӑк телей вӑл аттепе анне ҫумра пурри. Пирӗн атте пӗрре те ӗҫсӗр ларма пӗлмест. Нумай ҫул водитель пулса ӗҫленӗ, ҫынсене турттарнӑ. Заправкӑра та заправщик пулса вӑй хунӑ. Халӗ тивӗҫлӗ канура пулсан та ӗҫлекен ҫынна ӗҫ хӑех тупать. Пурнӑҫ ҫулӗ питӗ хӑвӑрт шӑвать, ҫул хыҫҫӑн ҫул вӗҫет. Паянхи кун асра. Атте патне совхоза тырӑ вырнӑ ҫӗре пӗрле ларса каяттӑмӑр. Комбайнсем ӗҫленине пӑхаттӑмӑр. Аттепе тырӑ турттараттӑмӑр. Атте те ҫамрӑк пулнӑ, эпир те пӗчӗк пулнӑ. Вӑхӑта каялла тавӑраймӑн. Атте, анне, эсир пирӗншӗн, ачӑрсемшӗн пӗтӗм чун-чӗререн тӑрӑшнӑ. Куҫ хупман каҫсем те сахал мар пулнӑ. Аслӑ пӗлӳ илсе пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗпе такӑнмасӑр утма, ҫунат хушса вӗҫме пулӑшнӑшӑн тав сире. Ӗҫле-ӗҫле ачӑрсем мӗнле ӳснине сиссе те юлаймарӑр пулӗ. Анчах та халӗ сирӗн умра мӑнуксем куҫ тулли. Вӗсем мӗнле ӳснине сӑнаса, савӑнса пурӑнма сунатпӑр. Вӗсем сирӗншӗн тапса тӑракан пӗчӗк таса ҫӑлкуҫсем, сире вӑй-хӑват паракансем, ачалӑх авӑрне вӗҫтерекенсем. Хӑвӑра упрӑр. Эсир пире сывлӑш пек кирлӗ. Сирӗнте иксӗлми хастарлӑх, ӗҫченлӗх, пултарулӑх тапса тӑрать. Кашни канмалли кун эпир сирӗн пата вӗҫтеретпӗр. Килте аттепе анне кӗтсе тӑни чи пысӑк савӑнӑҫ. Атте-анне килӗнче вучах нихӑҫан та ан сӳнтӗр. Ырӑ кӑмӑлпа, ӑшӑ туйӑмпа, вӗри кукӑльпе яланах кӗтеҫҫӗ пире аттепе анне. Эпир сана аттеҫӗм, мӑшӑрӑм, чи кирли ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Май ҫитнӗ таран эпир пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Чунпа яланах ҫамрӑк пул, ҫитӗнӳсем тума яланах вӑй ҫиттер. Кунсем ырӑ хыпарсемпе тулли пулччӑр. Кӗр пек тулӑх пурнӑҫ сунатпӑр. Пит ҫинчен йӑл кулӑ нихӑҫан та ан ҫухалтӑр. Мала та пурнӑҫ ҫулӗпе ҫирӗппӗн те хастаррӑн ут. Эсӗ пирӗншӗн пысӑк телей. Кашни куну савӑнӑҫпа телейпе тултӑр. Тӑвансем йышлансах пыччӑр. Сукмаксем ӗмӗт патне васкаҫҫӗр. Юлташсем йывӑрлӑхра ан сутчӑр. Кашни самант упран тӑрасра. Малашне те аннепе пӗр-пӗрне ӑнланса, хисеплесе, шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурӑнсамӑр. Кил тӗрекӗ атте, чун тӗрекӗ анне. Сиртен хаклӑ ҫынсем урӑх ҫук тӗнчере. Тата самантпа усӑ курса эпир хамӑрӑн кине, хӗрӗме, аннене, Настьӑна пӗчӗк ҫеҫ ҫавра ҫулпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Эсӗ пирӗн ҫут хӗвел шевли. Санӑн пурнӑҫ ҫулӗ такӑр та ҫутӑ пултӑр. Мӑшӑрупа вулӑссем кунран-кун савӑнтарччӑр. Юратнӑ ҫыннӑмӑрсем, эпир сирӗнпе савӑнатпӑр. Пирӗн пысӑк ҫемье яланах туслӑ та ҫирӗп пултӑр. Ӑшшӑн саламласа илемлӗ юрӑ парнелекенсем амӑшӗ, хунямӑшӗ, мӑшӑрӗ, хӗрӗ, икӗ ывӑлӗ, хӗрӳшӗ, кинӗсем, мӑнукӗсем, хӑти тӑхлачисем, мӗнпур ҫывӑх тӑванӗ. Хӑрамарӑм тус тума ялти хӗре, Шухӑшларӑм хирти каҫ лӑпланмасть чӗрем. Чӑтаймарӑм уйӑх тулнӑ каҫхине, Мӑшӑрӑм пулсамччӗ терӗм эп савнине. Туй кӗрӗлере вӑхӑтра ҫеҫ куҫсем, Ӗмӗр сакки сарлака тулли ӗмӗтсем. Алсене чиҫесси ялатрать венече чӗри. Атте-анне пиле мала ҫулана тӗрри. Мӑшӑрӑм, мӑшӑр, ылтӑн кӗрен сарӑ пучахӗ, мӑшӑрӑм, шанчӑкӑм, синми юрату вучахӗ, мӑшӑрӑм, мӑшӑр, Турӑ панӑ пил сӑвапӗ, мӑшӑрӑм, шанчӑкӑм, ҫутӑ кунӑм эс телейӗм ман. Ирхи шуҫӑм ҫутипеле вӑранам, Шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса чуна эс уҫан. Юрату кӑвайчӗ сӳнмессе шанса, Пурӑнасчӗ яланах пӗрле савӑнса. Пӗтӗм пурлӑх ҫемье чысӗ юрату. Черемре вырнаҫрӗ сан асамлӑ яту. Мӗн тери телей савниҫӗм эс пурри. Ӗмӗр-ӗмӗрех. Мӑшӑрӑм, шанчӑкӑм, сӳнми юрату вучахӗ. Мӑшӑрӑм, мӑшӑр, Турӑ панӑ пил сӑвапӗ. Мӑшӑрӑм, шанчӑкӑм, ҫутӑ кунӑм эс телейӗм ман. Мӑшӑрӑм, мӑшӑр, ылтӑн хӗрӗн сар пучахӗ, мӑшӑрӑм, шанчӑкӑм, сӳнми юрату вучахӗ, мӑшӑрӑм, мӑшӑр, Турӑ панӑ пил сӑвапӗ, мӑшӑрӑм, шанчӑкӑм, ҫутӑ кунӑм эс телейӗм ман. Паянхи ырӑ та савӑк кун сирӗн кӑларӑм урлӑ юратнӑ та ҫывӑх ҫыннӑмӑра. Елчӗк районӗнчи Шӑмалак ялӗнче пурӑнакан аннене, асаннене кукамая Тамара Алексеевна Черновӑна ҫуралнӑ кунӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Вӑл авӑн уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче 75 ҫул тутарчӗ. Ҫак ялта ҫуралса ӳснӗ Василий Иванович Черновпа мӑшӑрланса виҫӗ ача ҫуратса ӳстернӗ. Ачисем пурте аслӑ пӗлӳллӗ. Валя медицина сестри пулса вӑй хурать. Галя шкул директорӗнче тӑрӑшать. Петя Анапӑра кӗпер тунӑ ҫӗрте ӗҫлет. Аттепе анне 52 ҫул алран ал тытӑнса пурнӑҫ ҫулӗпе утрӗҫ. Шел пулин те икӗ ҫул каялла атте пурнӑҫран вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайрӗ. Йывӑрлӑха та, савӑнӑҫа та ҫурмаран пайласа пурӑннӑ вӗсем. Халӗ Тамара Алексеевна ултӑ мӑнукӗпе тата пилӗк кӗҫӗн мӑнукӗпе йӑпанса та савӑнса пурӑнать. Ӗмӗр тӑршшӗпе колхозра вӑй хунӑскерӗн тивӗҫлӗ те кӑтартуллӑ ӗҫшӗн тав хуҫисемпе наградӑсем нумай. Хаклӑ та ҫывӑх ҫыннӑмӑр. Ҫак кун эпир сана тӗнчери чи ырӑ сӑмахсем калатпӑр. Ҫулсем малалла шусан та чунунта яланах ҫамрӑклӑх хуҫалантӑр. Пурнӑҫ ҫулӗ тумхахсӑр пулмасть. Кун-ҫул сукмакӗ ҫинче нушине те пайтах курнӑ эсӗ. Канлӗ ватлӑхра ыррине ҫеҫ курса пурӑн. Ҫул хыҫҫӑн ҫул хыҫа хӑварса ҫӗр ҫулхи юбилея ҫак ҫӗр ҫинчех кӗтсе илме Турӑ сывлӑх патӑр сана. Ачусем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, ҫывӑх тӑванусем савӑнӑҫра та, хурлӑхра та юнашар пулччӑр. Яланах пулӑшса пыччӑр. Кил-ҫурт хаваслӑ сасӑпа кӗрлесе тӑтӑр. Сӗтел ҫӑкӑр-тӑвартан нихӑҫан та пушӑ ан пултӑр. Кӗрекене тӑвансем пуҫтарӑнсах тӑччӑр. Нихӑҫан та ан кулян. Ҫумӑр ҫунӑ хыҫҫӑн пӗлӗт хыҫӗнчен янкӑр хӗвел тухнине пӗлсе тӑр. Паянхи кун сана юратса, хисеплесе ҫӗр ҫинчи мӗнпур ырлӑха ывӑҫа илсе парнелес килет. Эпир санран, мӗн ачаран вӑй-хална шеллемесӗр ӳснӗ чунран тӗслӗх илетпӗр. Май килнӗ таран пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Эсӗ пирӗнпе юнашар пулни калама ҫук питӗ пысӑк телей. Ҫирӗп сывлӑхлӑ пул, нихӑҫан та ан чирле. Саламлаканӗсем хӗрӗсемпе ывӑлӗ, кинӗпе кӗрӗшӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем пур тӑванӗ. Илемлӗ юрӑ пиртен парне пултӑр. Ҫуркуннепе кӑштах та ӳкнӗ чух Вӑхӑтсӑрах шантӑрчӗ ҫеҫке. Сӑпка юрри хуллен шӑраннӑ чух Йӑл кулапа ҫеҫ ҫывӑртӑр пепке, Йӑл кулапа ҫеҫ ҫывӑртӑр пепке. Ҫут тӗнчене килсе кун курнӑ чух Сӑваплӑхпа ҫеҫ тултӑрччӗ чӗре. Пирӗштисем телей валеҫнӗ чух Килте пулма тӳрӗ килтӗрччӗ пире. Ҫут тӗнчене килсе кун курнӑ чух Сӑваплӑхпа ҫеҫ тултӑрччӗ чӗре. Пирӗштисем телей валеҫнӗ чух Килте пулма тӳр килтӗрччӗ пире. Уйӑхпала хӗвел тӗл пулнӑ чух Асамла ир ҫеҫ пултӑрччӗ куллен. Юратупа чунсем киленнӗ чух Телей тени ан кайтӑрччӗ килтен, Телей тени ан кайтӑрччӗ килтен. Ҫут тӗнчене килсе кун курнӑ чух Сӑваплӑхпа ҫеҫ тултӑрччӗ чӗре. Пирӗштисем телей валеҫнӗ чух Килте пулма тур килтӗрччӗ пире. Ҫут тӗнчене килсе кун курнӑ чух Сӑваплӑхпа ҫеҫ тултӑрччӗ чӗре. Пирӗштисем телей. телей валеҫнӗ чух килте пулма тӳр килтӗрччӗ пире. Хуркайӑксем тӳпе тӗрленӗ чух тунсӑх палланӑ тултӑрччӗ чӗре. Авӑтакан куккук шӑпланнӑ чух килтех пулма тӳр килтӗрччӗ пире, килтех пулма тӳр килтӗрччӗ пире. Ҫут тӗнчене килсе кун курнӑ чух сӑваплӑхпа ҫеҫ тултӑрччӗ чӗре. Пирӗштисем телей валеҫнӗ чух килте пулма тӳр килтӗрччӗ пире. Ҫут тӗнчене килсе кун курнӑ чух сӑваплӑхпа ҫеҫ тултӑрччӗ чӗре. Пирӗштисем телей валеҫнӗ чух килте пулма тӳр килтӗрччӗ пире. Пирӗштисем телей валеҫнӗ чух килте пулма тӳр килтӗрччӗ пире. Телейлӗ вӑхӑт тӗлне пултӑр ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Йышӑнса илсем эпиртен саламлӑ ҫыру. Эпир юратнӑ та хаклӑ ҫыннӑмӑра, Эпир паян юратнӑ мӑшӑра, хаклӑ аттене, ытарайми асатте-кукаҫине, хисеплӗ пиччене, лайӑх ҫынна, Алексей Ефремович Футлярова юбилейпе саламласшӑн. Вӑл 1958 ҫулхи авӑн уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче Муркаш районӗнчи Хорнуй ялӗнчи Футляровсен туслӑ та пысӑк ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ. 1975 ҫулта Муркаш вӑтам шкулне пӗтерсен Иван Яковлевич Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетне вӗренме кӗнӗ, тӑрӑшса вӗреннӗ, алла диплом илнӗ. Алексей Ефремовича юбилейпе саламланӑ май унӑн мӑшӑрӗ Антонина Леонидовна пирки те сӑмах калас килет. Вӑл та кӑҫал юбилейне паллӑ турӗ. 1975 ҫулта Патӑрьел районӗнчи Астарапуҫ вӑтам шкулӗнчен вӗренсе тухсан Чӑваш патшалӑх педагогика университетне ҫул тытнӑ. Ҫамрӑксем шӑпах ҫакӑнта паллашнӑ. Пӗр-пӗрне юратса, хакласа пурӑнма шантарса 1979 ҫулхи нарӑсӑн 17-мӗшӗнче студентсен туйне кӗрлеттернӗ. Алексей Ефремович физик, Антонина Леонидовна математик профессине суйласа илнӗ. Иккӗшӗ те ачасене пӗлӳ парас тивӗҫе суйласа илнӗ. Ҫитӗнекен ӑрӑва тӗрӗс воспитани панӑ. Нумай ҫул Антонина Леонидовнӑн тӑван ялӗнче ӗҫленӗ хыҫҫӑн туслӑ ҫемйипе Сӗнтӗрвӑрри хулине пурӑнма куҫнӑ. Антонина Леонидовнӑн амӑшӗ ӗмӗр тӑршшӗпе хӗрӗпе кӗрӳшӗ мӑнуксем ҫумӗнче пулнӑ. Чи ҫывӑх ҫыннисен ҫумӗнче хӑйне телейлӗ туйнӑ. Шел пулин те, вӑл халӗ пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ ӗнтӗ. Алексей Ефремовичӑн ашшӗ-амӑшӗ те юнашар мар. Ҫапах та эпир пурне те асра тытатпӑр. Вӗсем хисепе тивӗҫлӗ ҫынсем пулнӑ. Вӗрентекен професси тивӗҫлипе чи пархатарлисен шутне кӗрет. Вӑл пултаруллӑ тата пуҫаруллӑ пулма хистет. Алексей Ефремовичпа Антонина Леонидовна пысӑк ӑсталӑха, тарӑн ӑса, ырми-канми тӑрӑшулӑха пула тата ачисене чунтан юратнӑран пурне те пӗлме тӑрӑшакан ачасенчен ӑслӑ та пултаруллӑ, ҫирӗп тӗллевлӗ, пурнӑҫра хӑйсен пултарулӑхӗпе туллин усӑ курма пӗлекен ҫынсем туса ӳстернӗ. Вӗсен ӗҫне хисеп хучӗсемпе пӗрре мар хакланӑ, ӗҫ ветеранӗ ятпа чысланӑ. Кирек ӑҫта ӗҫленӗ пулсан та вӗренекенӗсем те, ӗҫтешӗсем те ырӑ ятпа ҫеҫ асӑнаҫҫӗ. Халӗ те ҫак хисеплӗ тивӗҫе пурнӑҫлаҫҫӗ вӗсем. Алексей Ефремович Сӗнтӗрвӑрри хулинчи пӗрремӗш гимназире физика предметне вӗрентет. Антонина Леонидовна та уйрӑм майпа ачасене пӗлӳ парать. Вӗрентекен ҫулталӑкӗнче хисеплӗ ҫыннӑмӑрсене юбилейпе тата ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланӑ ятпа саламласа тав тӑватпӑр. Андрей ывӑлӗпе Галина хӗрӗ ашшӗ-амӑшне аслӑ пӗлӳллӗ пулма пулӑшнӑшӑн чӗререн тав тӑваҫҫӗ. Ирина, Настя, Женя, Гриша мӑнукӗсем кукашшӗ-кукамӑшне, аслашшӗ-асламӑшне питӗ хытӑ юратаҫҫӗ. Сӗнтӗрвӑрри хулинче икӗ хутлӑ ҫурт хӑпартрӗҫ. Вӗсен алӑкӗ ҫывӑх ҫыннисемшӗн яланах уҫӑ. Алексей Ефремович техникӑпа ӗҫлеме юратать, темӗн те ӑсталать. Антонина Леонидовна вара пире яланах тутлӑ кукӑль пӗҫерсе савӑнтарать. Вӗсем пахчинче темӗн тӗрлӗ чечек, йывӑҫ курӑк ӳсет. Иккӗшӗ те пахчара ӗҫлеме кӑмӑллаҫҫӗ, мӑнукӗсене те ӗҫлеме хӑнӑхтараҫҫӗ. Пӗр-пӗрне ӑнланса пурӑнни чи пысӑк телей. Малашне те пӗр-пӗриншӗн тӗрек те савӑнӑҫ пулӑр. Эпир сире питӗ хытӑ юрататпӑр, хаклатпӑр та хисеплетпӗр. Ҫӗр ҫинчи чи ыррине сунатпӑр. Малашнехи кун-ҫулӑр ырӑ хыпарсемпе тулли пултӑр. Телей сунатпӑр сире. Саламлаканӗсем, ачисемпе мӑнукӗсем, пӗртӑванӗсем ҫемйисемпе, тӑхлач хӑтисем, ӗҫтешӗсем, кӳршӗсем, йышлӑ тӑванӗсем. Эпир сана юрататпӑр, эс пуришӗн савӑнатпӑр, тесе илемлӗ юрӑ парнелеме васкаҫҫӗ. Шыв хӗрринче ӳсет ҫӗмӗрт йывӑҫ, Каҫма урлӑ лӑс-лӑс силленсе. Шӑкӑр-шӑкӑр ҫӑвать ҫурхи ҫумӑр, Ҫӗмӗрт йывӑҫ тавра тӑкӑнса. Шӑкӑр-шӑкӑр ҫӑвать ҫурхи ҫумӑр, Ҫӗмӗрт йывӑҫ тавра тӑкӑнса. Кашни ҫулах ҫуркунне пулсассӑн тухӑр тӑвансем улма пахчине. Ҫамрӑк ӗмӗр асӑра килсессӗн итлӗр тӑвансем шӑпчӑк юррине. Ҫамрӑк ӗмӗр асӑра килсессӗн итлӗр тӑвансем шӑпчӑк юррине. Ҫамрӑк ӗмӗр юр шывех юхать-ши? Эпир ӑна тытса чарас ҫук. Ӗҫӗр ҫийӗр юрра шӑрантарӑр. Выляр кулар тӑвансем пӗрле чух. Ӗҫӗр ҫийӗр юрра шӑрантарӑр. Выляр кулар тӑвансем пӗрле чух. Сывлӑх сунатпӑр ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир те савӑмсен кӑларӑмне ырӑ хыпарпа васкатпӑр. Хаклӑран та хаклӑ шӑллӑма, аттене, тарават та вашават тӑвана, Елчӗк районӗнчи Турхан ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Александр Николаевич Яковлева 50 ҫулхи сумлӑ юбилей ячӗпе чӗререн тухакан чи ӑшӑ сӑмахсем каласа саламлатпӑр. Авӑн уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑр. Ҫак кунсенче ӑна саламлама тӑванӗсем, ҫывӑх ҫыннисем, юлташ-пӗлӗшӗсем кӗрекене пуҫтарӑнаҫҫӗ. Ҫӗнӗ Пӑвари вӑтам шкулта пӗлӳ илсен водитель правине алла илет, ун хыҫҫӑн салтака ҫул тытать. Шупашкарта икӗ ҫул хӗсметре тӑрать. Салтакран килсен Воркутана шахтӑна ӗҫлеме каять. Вунӑ ҫул вӑй хунӑ хыҫҫӑн 2002 ҫулта кӳршӗ ял хӗрӗпе ҫемье ҫавӑраҫҫӗ. Халӗ хӗрпе ывӑл ӳстереҫҫӗ. Арина хӗрӗ пиллӗкмӗш класра вӗренет, Глеб вара ача садне ҫӳрет. Кану кунӗсенче вӗсем час-часах яла килеҫҫӗ. Саша чечексем лартса ӳстерме юратать. Унӑн пахчинче темӗн тӗрлӗ чечек, ҫырла пур. Нихӑҫан та ӳркенсе тӑмасть вӑл, алли ылтӑн унӑн. Унӑн аллинче ялан ӗҫ вӗресе тӑрать, пӗр минут та халь ларас ҫук. Ҫавӑнпа та пуль пурнӑҫ ҫулӗпе савӑккӑн, йывӑрлӑхран хӑраса тӑмасӑр утать. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, эпир сана хисеплетпӗр, ҫирӗп сывлӑх, тулли телей, ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Тавах сана эс пурришӗн, пирӗншӗн тӗреклӗ савӑнӑҫ пулнишӗн. Пирӗнпе пул эсӗ ӗмӗрех, санпа эпир 100 хут телейлӗрех. Саламлаканӗсем ашшӗ, аппӑшӗсем, тетӗшӗ, ҫемйисемпе. Хастарлӑху ан чактӑр. Ӗмӗр сукмакӗ такӑр та вӑрӑм пултӑр. Юрататпӑр сана. Пуриншӗн те тав тӑватпӑр. Саламласа ҫепӗҫ юрӑ йышӑнса илме ыйтатпӑр. Ҫеҫен хӗр тӑрӑхӗ путрӑм, ҫуркӑлканлӑ тинӗсре. Сан валли чечек татрӑм, ҫӑтмахри пек ӑшнере. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Атӑл хӗррипе путрӑм, куртӑм акӑш вӑйне. Пӗр минтерлӗх мамӑк пухрӑм, йышӑн хаклӑ парнене. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Пурнӑҫ ҫулӗпе путрӑм, ҫулӗ вӑрӑм пӗччене. Чупрӑм сан ваталӑ тӑсрӑм, илчӗ чӗрем уҫҫине. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ҫеҫен хир тӑрӑхӗ путрӑм, ҫуркӑлтанлӑ тинӗсре. Сан валли чечеке татрӑм, ҫӑтмахри пек ӑшнере. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Телейлӗ вӑхӑт тӗлне пултӑр ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Йышӑнса илсем эпиртен саламлӑ ҫыру. Эпир паянхи илемлӗ кӗрхи кун хисеплӗ те ҫывӑх та хаклӑ ҫыннӑмӑра Роза Георгиевна Матвеевӑна 70 ҫулхи юбилейпе чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Хурҫӑран та ҫирӗп сывлӑх, инҫе ҫул пек вӑрӑм ӗмӗр, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал сунатпӑр. Ӗмӗрӳ вӑрӑм пултӑр, ачу-пӑчу хисеплетӗр, ял-йыш сума сутӑр, тус-тӑвансемпе шӑкӑлтатса пурӑнма ҫутӑ раскал сунатпӑр. Ҫемье пурнӑҫӗн ӗмӗрӗ, илемӗ, хӑтлӑхӗ хӗрарӑмран нумай килет. Вӑл кил вучахӗн управҫи, ӑна хӗмлентерсе тӑраканӗ, ӑшшине параканӗ. Пирӗн аппа Роза Георгиевна ҫак сӑмахсене тивӗҫлӗ. Роза Матвеева 1953 ҫулхи авӑн уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче Шупашкар районӗнчи Мӑн Карачура ялӗнче ҫуралнӑ. Паянхи кун Михаил Петрович мӑшӑрӗпе Вӑрмар районне кӗрекен Кӗтеснер ялӗнче пурӑнать. Ишлей вӑтам шкулне лайӑх паллӑсемпе вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх институтне зоотехника вӗренме кӗрет. 1978 ҫулта Шупашкар районӗнчи Куйбышев хуҫалӑхра зоотехникра вӑй хума пуҫлать. Кунта унӑн нумай ӗҫлеме тӳр килмен. Институтра вӗреннӗ чухне вӑл Михаил Петрович Матвеевпа паллашать. Икӗ чӗрене юрату хӑвачӗ ӗмӗрлӗх ҫыхӑнтарнине чунпа туйсан ҫамрӑксем мӑшӑрланаҫҫӗ. Михаил Петрович кӗҫӗне пулнӑ май тӗп килте пурӑнма пуҫлаҫҫӗ. Пирӗн Роза аппа ҫичӗ уйӑхра ҫуралнӑ пулсан та пуринчен те пултаруллӑ, вӑр-вар. Пире те кӗҫӗннисене мӗн ачаран ӗҫ йӗркине вӗрентетчӗ. Эпир йышлӑ ҫемьере ҫуралнӑ. Роза аппа иккӗмӗш хӗр пулнӑ. Пӗртӑвансем ҫиччӗн пулнӑ. Пичче нумаях пулмасть пирӗнтен ӗмӗрлӗхех уйрӑлса кайрӗ. Роза аппа мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен Вӑрмар районӗнчи Мичуринец хуҫалӑхра зоотехник-селекционерта ӗҫленӗ. Хӑйӗн ӗҫне юратса пурнӑҫланӑшӑн ӑна Чӑваш Республикин ял хуҫалӑхӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ хисеплӗ ят парса чыс тунӑ. 1989 ҫулта Хисеп паллин орденӗпе чыс тунӑ. Унӑн тӗрлӗ тав хучӗсемпе грамотӑсем чылай. Ял халӑхӗ хисеплет, сума сӑвать ӑна. Матвеевсем виҫ ывӑл ҫуратнӑ, телейлӗ ҫитӗнтернӗ, халӑха юрӑхлӑ пулмашкӑн пилленнӗ, пурнӑҫра хӑйсен вырӑнне тупма пулӑшнӑ. Виҫӗ ывӑлӗ те аслӑ пӗлӳ илнӗ, тӗрлӗ ҫӗрте вӑй хураҫҫӗ. Леня Чӑваш патшалӑх университечӗн строительство факультечӗнчен вӗренсе тухсан хӑйӗн пурнӑҫне стройка енӗпе ҫыхӑнтарнӑ. Вӗсем мӑшӑрӗпе Надьӑпа хӗрпе ывӑл ҫитӗнтереҫҫӗ. Мӑнукӗсем ҫуллахи каникулсенче ытларах аслашшӗпе асламӑш патӗнче. Вӑталӑх ывӑлӗ Юра Санкт-Петербургра ҫарпа медицина академине пӗтернӗ хыҫҫӑн паянхи кун та ҫак хуларах медицина хуралӗнче тӑрӑшать. Кӗҫӗнни Костя Чулхулара ҫемьепе пурӑнать. Вӗсем те час-часах ашшӗ-амӑш патне килсе ҫӳреҫҫӗ. Костя строитель, вӗсен икӗ ача. Матвеевсем ӗҫчен те кӑмӑллӑ ҫынсем. Ыттисемшӗн ырӑ тӗслӗх, ял пурнӑҫне юратса пӗр-пӗринпе килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ, ӗҫрен пӑрӑнмаҫҫӗ. Паянхи кун та вӗсем пӗрре те лармаҫҫӗ. Мӑшӑрӗпе иккӗшӗ вӑрмана кӑмпана, ҫырлана ҫӳреме юратаҫҫӗ. Кил картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх, пахча тулли тӗрлӗ ҫимӗҫ лартса ӳстереҫҫӗ. Тӗрлӗ йышши чечексем кашни утӑмрах куҫа илӗртеҫҫӗ. Мӗнпур ӗҫе мӑшӑрӗпе пӗрле пурнӑҫлаҫҫӗ. Роза аппа пӗрле вӗреннӗ тус-юлташӗсемпе паянхи кун та тачӑ ҫыхӑну тытать. Тӗрлӗ уявсене пӗрле ирттереҫҫӗ, пӗр-пӗрин патне хӑнана ҫӳреҫҫӗ. Вӗсен кӗреки яланах туп-тулли. Хӑнасене яланах тарават кӗтсе илсе ӑсатаҫҫӗ. Халӗ хӑйсем туса лартнӑ тӗп ҫуртра пӗр-пӗриншӗн тӗрек пулса, пӗр-пӗрне пулӑшса пурӑнаҫҫӗ. Эпир вӗсене питӗ хытӑ юрататпӑр, вӗсемпе виҫесӗр савӑнатпӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, виҫӗ ывӑлӗ ҫемйисемпе аппӑшӗ, йӑмӑкӗсем, шӑллӗ ҫемйисемпе ҫывӑх тӑванӗсем, юлташӗсем, пускилсем. Кӗреш юман пек ҫирӗп сывлӑх, тулӑх пурнӑҫ, тулли телей, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хӑват сунатпӑр. Усал тесен санран аякран пурӑнса ирттер, ӗмӗтӳсем пурнӑҫа кӗрсе пыччӑр. Нумай-нумай ҫул пире савӑнтарса пурӑнсам. Ҫак юрӑ саламӗ саншӑн парне пултӑр. Ырӑ сана мӗнле курӑнан, Эпӗ чунсен хӑнана темшӗн эс пыман. Ӗлӗк пурӑннӑ пӗрле пӗр-пӗрне манман. Халь мӗн пулнӑ-ши пире тахҫанах курман. Вӑхӑту пулсан, ларса кантӑван, Сана тӗл пулсан, чун савӑнать ман. Эп сана манман, эсӗ те ан ман, Тӑвансем пулсан, пурӑнма аван. Кӳрентернӗ те пуль тенӗ хӑш чухне сана, Эпир тухнӑ пӗр килтен каҫарсам мана. Атте-аннепе килне манар мар нихҫан, Ырӑ сунса пӗр-пӗрне пурӑнар ялан. Вӑхӑту пулсан, ларса кантӑван, Сана тӗл пулсан, чун савӑнать ман. Эп сана манман, эсӗ те ан ман, Тӑвансем пулсан, пурӑнма аван. Вӑхӑт ҫумне пӳрме ҫук, вӑл пӗрмай шӑвать. Ырӑ ҫырла пӗлме ҫук, пурӑнас пулать. Ҫуралатпӑр ҫӗр ҫине хӑнана кӑна. Анчах темшӗн хӑш чухне манатпӑр ҫавна. Вӑхӑту пулсан, ларса кантӑван, сана тӗл пулсан, чун савӑнать ман. Эп сана манман, эсӗ те ан ман, тӑвансем пулсан. Эпир паянхи асамлӑ та илемлӗ кун ҫӗр ҫинчи чи ҫывӑх ҫыннӑмӑра. Юратнӑ мӑшӑра аннене, аппана, асаннене. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи иккӗмӗш Липовка ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Хӗрлӗ Чутай салинче пурӑнакан Алевтина Николаевна Михеевӑна 60 ҫулхи юбилей ячӗпе чунтан саламлатпӑр. Вӑл 1963 ҫулхи авӑн уйӑхӗн 12-мӗшӗнче ҫуралнӑ. Шкултан вӗренсе тухсан Шупашкарти коопераци техникумӗнче бухгалтер специальноҫне алла илнӗ. Ачаран ӗҫлеме хӑнӑхнӑ. 33 ҫул ытла Хӗрлӗ Чутайри райпора тӗп бухгалтер ҫумӗ пулса тӑрӑшнӑ. Кунтанах тивӗҫлӗ канӑва кайнӑ. Валерий Владимирович мӑшӑрӗпе икӗ ача ҫуратса ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Халӗ Сергейпа Женя ывӑлӗсем ҫемйисемпе Шупашкар хулинче пурӑнаҫҫӗ. Алевтина Николаевнӑпа Валерий Владимирович пилӗк мӑнукпа йӑпанаҫҫӗ. Надя, Аня, Саша, Егор, Арина мӑнукӗсем асламӑшӗпе аслашшӗне кунсерен пултарулӑхӗпе савӑнтараҫҫӗ. Хаклӑ мӑшӑрӑм, аннеҫӗм, аппаҫӑм, асанне, эпир сана хаклатпӑр, хисеплетпӗр, хастарлӑхунтан тӗлӗнетпӗр. Ҫывӑх ҫынсемпе нумай ҫул килӗштерсе, пӗр-пӗрне ӑнланса пурӑнмалла пултӑр. Сана вӑрӑм ӗмӗр, юман пек ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Чунунта савӑнӑҫ хӗлхемӗ кӑна ҫунса тӑтӑр. Кунран-кун кӑмӑллӑрах пултӑр. Телей ҫумра ҫӳретӗр. Эпир санпа савӑнатпӑр. Тавах сана пуриншӗн те. Алевтина Николаевна ӑшӑ та ырӑ кӑмӑл сунса саламлаканӗсем, мӑшӑрӗ, ывӑлӗсемпе кинӗсем, мӑнукӗсем, Бычковсен ҫемйи тата мӗнпур тӑванӗсем. Эпир сана юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр. Илемлӗ юрӑ йышӑнса илсем. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ҫывӑраймарӑн ҫӗрӗпех, хатӗрлентӗн кунӗпех. Хитре. Телейлӗ вӑхӑт тӗлне пултӑр ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Йышӑнса илсем эпиртен саламлӑ ҫыру. Пирӗншӗн хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑра юратнӑ аттене, кукаҫине, хуньӑма, Елчӗк тӑрӑхӗнчи Кӗҫӗн Таяпа ялӗнче пурӑнакан Герман Петрович Герасимова черетлӗ 80 ҫулхи юбилей ячӗпе чун-чӗрери чи ӑшӑ та ырӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑр Елчӗк тӑрӑхӗнчен Пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑра Елчӗк тӑрӑхӗнче пӗлмен, палламан ҫын ҫук та пулӗ. Вӑл мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен культура ҫуртӗнче ҫамрӑксенчен пуҫласа аслӑ ӑрури ҫынсене юрӑ-ташӑпа савӑнтарма пултарнӑ. Хальхи вӑхӑтра та вӑл 80 ҫула ҫитнӗ пулсан та пӗрре те ахаль кӗрӗк арки йӑваласа лармасть. Аннепе пӗрле вӗсем картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ. Пахчара вара темӗн тӗрлӗ пахча ҫимӗҫ лартса илеҫҫӗ. Уявсенче те хӑйӗн купӑсне тытса ярса уяв кӗрекене илем кӳрет. Хӗллехи кунсенче пахчари йӗлтӗр йӗрне те юрпа хупланма памасть. Кашни кунах йӗлтӗр сырса сывлӑхне ҫирӗплетет. Хисеплӗ атте, кукаҫи, хуньӑм. Эпир санӑн юратнӑ хӗрӳсем, кӗрӗвӳсем тата мӑнукусем сана пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗпе пӗр такӑнмасӑр, яланхиллех мал ӗмӗтлӗн хавхаланса утма, хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, ҫӑлкуҫ таппиллӗ вӑй-хал, пархатарлӑ та вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Эпир санра кулленех туякан ӑшпиллӗхпе чун пуянлӑхӗ, вашаватлӑхпа тараватлӑх, ӗҫченлӗх, халӑх хушшинчи тивӗҫнӗ хисеп яланхиллех иксӗлми пулччӑр. Эпир сана юрататпӑр, хисеплетпӗр, эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Пин-пин ҫӑлтӑрлӑ тӳпере санӑн телей ҫӑлтӑрӗ нихӑҫан та ан сӳнтер. Ҫуралнӑ кашни ӗмӗтӳ парка тымар ятӑр. Пурнӑҫ ҫулӗ вара яланах тулли вучахлӑ тырӑ пуссипе алтӑр ҫӑлтӑр витӗр вырттӑр. Герман Петровичӑн мӑшӑрӗ Зинаида Никандровна Герасимова та ҫитес уйӑхра 71 ҫулхи юбилейне паллӑ тума хатӗрленет. Ӑна та эпир Атӑл шывӗ пек вӑрӑм ӗмӗр, кӗр мӑнтӑрӗ пек тулӑх пурнӑҫ, ҫӑлкуҫ таппиллӗ вӑй-хал, аҫусен, ҫывӑх ҫыннисен юратӑвӗпе хавхаланса пурӑнма ырӑ сунатпӑр. Герман Петровичпа Зинаида Никандровна Герасимовсене пӗлтӗр юратупа шанчӑклӑхшӑн медальпе чысланӑ. Пӗр-пӗрне ҫур сӑмахран ӑнланакан, юратакан тата хисеплекен мӑшӑр ялти тата Елчӗк тӑрӑхӗнчи ҫемьесемшӗн ырӑ тӗслӗх. Салампа Надя, Рената, Люба хӗрӗсем тата вӗсен ҫемйисем. Эпир сана юрататпӑр, эс пуришӗн савӑнатпӑр, тесе илемлӗ юрӑ парнене васкаҫҫӗ. Каҫӑхса кайсах юрлаҫҫӗ иртенпе кайӑксем. Чӗнтеллӗ кун пуҫланнине пӗлтерӗҫ вӗсем. Хӑвӑрт-хӑвӑрт тӑхӑнатӑп эпӗ, юрла-юрла. Хыпаланса чупатӑп урама васкаса. Эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла. Чару ҫук савӑнса ташла ҫуралнӑ кун. Пӗрре пулать ҫулталӑкра, эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла. Чару ҫук савӑнса ташла ҫуралнӑ кун. Пӗрре пулать ҫулталӑкра. Чунӑма ирӗк паратӑп кантӑр паянхи кун. Юрамасть сӑмах ан пултӑр манӑн ҫуралнӑ кун. Пӗтӗм тус-юлташсене чӗнетӗп хамӑн пата. Савӑнать паян кам ҫуралнӑ манпа пӗр кунта. Эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла. Чару ҫук савӑнса ташла ҫуралнӑ кун. Пӗрре пулать ҫулталӑкра, эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла. Чару ҫук савӑнса ташла ҫуралнӑ кун. Пӗрре пулать ҫулталӑкра. Юрататӑп та кӗтетӗп кашни ҫул ҫак куна. Ӗмӗтсем пурнӑҫланаҫҫӗ те ҫуралнӑ кунра. Мӗн кирлӗ ыйтӑр турринчен ҫак кун юлташсем. Панхи кунра ҫуралнисем чи телейлисем. Эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, Ҫуралнӑ кун пӗрре пулать ҫулталӑкра. Эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла. Чару ҫук савӑнса ташла. Ҫуралнӑ кун пӗрре пулать ҫулталӑкра. Сӑмах чӗлхе вӗҫӗнче, шухӑш чӗре тӗпӗнче. Чӗре тӗпӗнче сӑмахпа ҫывӑх ҫынсене саламланӑшӑн тавах сире. Эсир те хӑвӑрӑн юратнӑ тӑванӑрсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас тир пулсан Шупашкар хулинчи Ленин проспектӗнчи 15-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ Наци телерадиокомпанине килме май тупӑр. Кӗтетпӗр сире. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ сакӑр сакӑр ҫӗр, икҫӗр пӗрре, вуннӑ ҫитмӗл. Тепре тӗл пуличчен чипер пурӑнӑр.